a las cañadas! ¡Cañadas! Le pregunté porque desde ahí está diciendo que las cabañas. ¿Sí son las cañadas? Ahí va, ahí va. Ahí va la camioneta. ¡Hey! ¿Por dónde vamos? Aquí huele a chivo A las cañadas. Le dije a tu mamá porque siempre contesta. Mira, le voy a preguntar otra vez. ¿Y dónde vamos, niña? A las cabañas. ¿A dónde vamos? Cañadas. Cañadas. Le estamos preguntando aquí en la Xeni que llevamos por rumbo a las cañadas, mi gente. Pero mi suegra siempre dice que a las cabañas. Y la neta, pues no son las cabañas, son las cañadas. Ay. Me agarra el pie este gente que quedó grabado, mi gente. Vamos a las cañadas, mi gente. Son 3 carros y falta uno. Mira, Somos qué 4. hermosas casas. Somos 4 carros que vamos para allá para las cañadas. Queda como 2 horas. 2 horas y media, 2 horas 40 minutos. De donde vivimos nosotros, que es Rosarito. Eso queda en Ensenada. Y ahí vamos a pasar el 15 al 16 de septiembre para dar el grito. Sábado vamos a ver la pelea del Cañelo. ¿Del Cañelo? Canelo Álvarez. Puro Jalisco, mi gente. Entonces vamos para allá a ver qué onda, mi gente. Vamos a tratar de grabar ahí, agarrar cotorreo, cura y todo. Ya se la saben, ahí nomás para que vean cómo corre el agua aquí por el arroyito seco, mi gente. No lleva agua, pero cómo hace ruido y un ruidazo, y vamos para allá. Pero estamos en 2000, mira, porque van a la Vamos, mira. Vamos echándolo. ¿Azúcar todo trae? Estamos echando las últimas cosas. Doña Claudia. Doña Claudia. Quiero saber para dónde vamos. Vamos a las cabañas. A las no. Cabañas, campamentos. A las cañadas. Cabaña. ¿A las cabañas o a las cañadas? Vamos a las cabañangas. Vamos a las cabañangas. Hey, vamos a ir a las cañadas. Tostada, yo llevo 4 paquetes. Hey, señora, quiero que diga cañadas bien. ¿Vamos a dónde? Vamos a las cañadas. Campamento, camping, cañadas. Camping. Camping cabañas. Estamos haciendo las últimas compras y llegamos aquí a Ensenada. ¿A cenar? A Ensenada y nos vamos. Vamos Vamos a pagar y vámonos, chica, ya. Hey, Jessica, vámonos ya, chica. ¿Cómo andas? Es el más chiquito. Ya estamos en la recta final para ir a las cañangas, Ey, espérate. Vamos. cabañas, Ya no sé, cañadas. Hey, cañadas no. Vamos a las cabañas. A las cabañas camping, a las cabañas camping. Ahorita estamos a media hora aquí. La gente Sí, de volar. A las ¿te va a andar cabañas mexicanos, camping. mira? Toda la gente anda mexicana. Mexicanito. ¿Cómo no? ¿Yo traigo mi sombrero? Sí se ve que tengo rubo, ¿no? ¿Traigo mi sombrerazo? Pero para mañana. Pues ya pagamos, ya estamos pagando, ya nos vamos a las últimas cosas. Da falta que llegue el tañón. Pues llegamos para comer puro huevo, mi gente. Venimos de las cañadas, pero puro huevo vamos a comer. Ni siquiera ni jamón, ni ni puro huevo. Y frijol. ¿Te gusta o no? Ayer lo tomé. ¿Qué quieres, entonces? ¿Huevito con frijol? ¿Con flakes? Los dedos con Puro huevo y frijol llevamos para comer. Con bolillito, ¿qué tenía el vidrio abierto. La niña no quiere. Agarré desde parte de aquí donde está el vidrio. No le gusta. ¿Sopita? ¿Una sopa de vaso? Pasa que del gordito de mole. Se llenó el perrillo ese. No se comió. Ahí se hizo noche allá, acá en el Ensenada. ¡Ey! Estamos en las cabañas. Temática mexicana, 16 de septiembre. Aquí el carro. Doña, ¿dónde andamos? Cabañas. Tengo más negro la Caballito está tomando aquí el Miguel. Augusto. Doña Claudia ya se puso contenta porque el ratito estábamos Hecho por la suegra, lo que más te gusta. atrasados. Pero guache, mi gente, tuvieron que poner un palo para poderlo Este café está bien. poner el foco. Señor. Y pues andamos de acá medio oscuros, ¿qué? Porque no se ha traído una mesa. Todos estamos en el suelo. Ese es el cotorreo. Todos. ¿Dónde vamos a poner agua para el café? Pero sabe a gloria el café. Mira, ¿dónde vamos a poner agua para el café? Ándate paseándote, amiga. Mira,
qué bendición. Mira cómo está la reina. Te voy a comentar algo. Si vas a subir ese video, me tienes que dar un porcentaje de las regalías porque yo de todo saco beneficio. Claro, Te aviso. claro, perfecto. Este me lo hizo mi suegra. Entonces aquí estamos nuestro campamento. Mi gente, está súper lleno Las Cañadas, la neta. La primera vez que venimos nosotros, el 16 de septiembre. Bueno, vamos a estar el 14, 15 y el 16. Y está relleno, rellenado. Está lleno de gente. No hay donde quepa gente. Mira la tortita. Otra vez tortita. Tortita de jamón o de Bolonia. Papitas. Mírala, que no le falte nada, mírala. Tengo pérdida de memoria. Vámonos pues. Dígale a la gente dónde estamos. Estamos aquí en Las Cabañas, campamento, en Ensenada. ¿Cómo que cabañas? Cañangas. ¡Cañadas! Cañadas. Mi gente, ¿le está grabado? Cada vez que he repetido lo mismo. Le he repetido lo mismo. Chica. ¡Ey! ¿Tú cómo sabes tú si no te estás viendo? Te estoy hablando. Cabañas otra vez. ¿Cabañas? Y luego después que ¿qué? Cañangas. Cañangas. Nomás, sirva para que me encuentre nomás como nosotros no se nos atora nada, mi gente. Otra vez se nos olvidaron para calentar agua para el café. No tenemos cafetera, no tenemos nada, pero Pero mira. tenemos de todo. Que alguien me detenga, dijo aquel. No, hombre, pregúntame. Juga, cafecito. Cafecito rico. Gente, se llegó la hora de la comida. ¿Qué hora son? ¿Qué hora son? A las 8 ya tomamos cafecito en la mañana. Ustedes son 8:54 del sábado. Oye, vamos a comer. Ok, esta morra está haciendo tamales que se compró. Huevito con huevo con jamón, cupcakes. Y guacha ¿qué onda con la pala, chame? Mira nomás la pala que traemos, gente. Algo se tiene que olvidar. Se olvidó pala. Se nos olvidó, ¿qué más se nos olvidó? ¿No más? Sí, ya no. Carpita. Carpita. Pensando que hay árboles, pero todos los árboles están ocupados. Está lleno, mi gente, güenche. Bueno, muchas veces se llena aquí Las Cañadas, pero es 15 para el 16 y se va a poner bueno el refuego, porque hay mucha gente. Aquí nosotros llegamos y nos pusimos, o sea, entre medio de la gente, éramos este lugar. Vamos a comer ahorita que llegue toda la gente, vamos a cómo comemos, miren. Uno pidió huevo especial, mira. ¿Qué lo está haciendo, Esdra? Obedece. Como quiera mi marido sus huevos, como quiera que le agarre los huevos, digo ¡Ey, no, hombre! Huevitos. como quiera que le haga sus huevos, se Doña los con hago. sombrero, doña. Por 10 veces pregunta, ¿dónde andamos? Las cabañas. En las cabañas, ¿eh? Andamos en las cabañas. En las cabañitas. Mira, la Juana está agüitada. Come ya. Come. El satén. Pues ella, Padre Santo. Así mero, tírate. Que te Ahí viene con nosotros. Ah, no, te iba a grabar tu comida, pero la están haciendo tan La preparada. madre, compa, ni me acuerdo de este pedo. Vamos a comer ya. Huevito con frijoles. Fui el primero en Mira. pedir, compa. Fui el primero en pedir. Oye, Los de No me ha Peppa llegado Pig. nada. sí, es verdad. Nada más tenemos para comer huevo y frijol, pero aquí andamos en las cabañas, dijo doña Clea. Ahí maruchan. En las cañadas. ¿Y las maruchan, compas? Juga. Estufita y todo trajimos. Nada más nos faltó la sombra, doña. Bien. Mira, le gustan aguaditas allá. Claro, mi viejito. Oye, señora, nomás le faltó la... No. A ver, ¿le faltó sombra? Conforme. No, le faltó la sombra a usted. No tengo sombra, no tengo mesa, no tengo nada, o sea, no me están atendiendo. ¿Pero dónde anda? No me están atendiendo. ¿Pero dónde anda? ¿Dónde lo están atendiendo? Cabañas, campamento. Ahora sí dijo bien. Ya me lo aprendí. Ya pusieron sombrita a esta gente, miren. Estábamos batallando machín con el sol. Que hay en el vergel. El tobón que te vientas y te frena así. Señora, Ahí está uno. las cabañas le dieron todo esta joven. Aquí no te dan nada. Tardamos más de 24 horas para conseguir una carpa. No, estamos. Hay mucha demanda y estamos ahorita batallando, pues es lógico, hay un montón de gente, mucha gente. Y tuvimos que rentar. Recomiendo venir. Nada. Un día festivo, ¿no? Que están lijando todavía. Ya festivo no hay como venir en día más privado. ¡Te encuentro la toalla! Ya estamos a gusto aquí en la carpita abajo, porque la gente está haciendo calor. Es un calorón. Vamos con rumbo a la alberca de Olas, la alberca de la playita. Nos queda como unos 3, 4, 5 minutos de nuestro campamento, mi gente. Aquí vamos caminando y es un carrillo y un genterío. Así nomás.
Lleno. Vamos a ver qué onda acá, cómo está la Playukis Cookies. Ahorita les grabamos ahí. Se llama la fuente de música, ¿no? Llegando a la fuente de música de agua. Que la agua se mueve al conforme de la música. Primera vez, mi gente, que nos toca estar aquí en este... A nosotros, primera vez. Pero ya tiene rato que lo hicieron. Ya no habíamos venido hasta ahorita. Estamos llegando a la alberquita de olas. Aquí está la Chiqui Doña Clown y su gente. ¡Hey, señora! Señora, Ah, ya sé. ¿dónde estamos? En las cabañas. ¿En las qué? Cañadas. Sigue con las cabañas. La voy a estar grabando a ver hasta cuándo nos dice. ¿Dónde estamos, chica? Cañadas, ñagas. Cañadas. Llegamos aquí a las solitas. Ahí está medio llenita. No, porque guachen cómo estaba el refuego aquí. Ahí voy. No, espérate. ¿Cómo está el agua? Bien caliente. ¿Tú por qué estás temblando, compa? Mire, está calentita. Vayan para adentro tus amigos. A ver, Robinson. Ya se pararon las olas. ¿A qué hora te vas a meter tú? ¿A qué hora te vas a meter? Yo ya me metí, ya estoy secándome, padre. ¿Usted se va a meter? Sí, claro. A la playa, mi gente. ¡Uva! Es la mascotona y la ardillona. Que anda de mexicana ahora porque ahora es 15. Ahí, perro. Estamos haciendo un cevichazo, mi gente, mira. Está a punto de estar. Cevichazo, papayona. ¿Cuál es silencio? Bien, dice. ¿Eh? Vamos a ver.
los secretos del Salsa número 1, salsa número 2. No, pues le eché de todos. Ahí tenemos. Sí, ahora está jugando. ¿No anda por ahí ya? Ahora está jugando chorizo. ¿Me dijeron que le tomara foto? Sí, mándanos a Yo dije, ya la vas a ver. ¡Fue la guana! La guarda, del que viene de la ¿Por qué no dio lente? Oye, fue Marichuy. Oye, ¿qué pasó, hijo? José Chuy. mire, no tenemos celular. La Ninel. A ver. La neta, doña, yo le voy a decir quién fue. Fueron todos. No, yo no fui. Mira, todas las salsas que se probaron. Aguas. Oye, ¿van a comer, no? Una horita y ya comen. Tú véngase para acá, tú me pediste una sopita, te la vamos a Ahí está, mi gente, mira. Ey, tienes que echar un poquito aquí, vato. Traigan la esta para echar la cuchara que la vas a separar. Ahí está, mi gente. Yo le eché poquita salsa macha de esta, que traen aquí, mira. Le eché así, para que sepa perro, chico. Para que sepa perro, para que sepa enchilosito. No mucho porque hay niños. No, pues ya le echamos. Y esto quedó para chuparse los dedos, a ver. ¿Le vamos a echar mangos al este? ¿Sí, no? ¿O no? O aparte. Fíjense que, ¿dónde está la sal? Aquí está, corazón. A mi gusto le voy a echar poquita sal, espero que no, que sean del mismo sabor que yo. La pica de sal nomás, mira. Y esto ya quedó. Y yo digo, gente que dice, no, estos tacos o aquellos. Y pues es el gusto de cada quien. A uno les gusta con menos salsa, con más salsa, con acá y allá. Pero esta, me iba a aventar un tocito, pero no hay tocito, me voy a aventar una tostadita. Mira. Estamos alistando para irnos al grito. Señora, ¿dónde estamos? ¿Dónde estamos? Cañadas, campamento. Eso, ya aprendió. ¿Ya está listo o qué? Vámonos, vamos a ir al laguito. ¿Ya está lista para el grito? Vamos a ir al laguito y después a dar el grito, oiga. Su Grito. último grito de mi presidente. ¿De independencia? Aquí no está el presidente, señora. ¡Viva AMLO! Hoy sí, Háganos. se va. Ganó. No, hoy es su último grito, pero el primero... ¿Qué está tomando? ¿Qué está tomando? Cafecito la doña otra vez, mira. Mm. Y otra vez otro hot cakes. Ay. Y este ni se diga, acaba de comerse 5. Pues 5, 6. ¿Y se agüitan o qué? Dile. No, aquí la gente viene a comer. Vine a gorrear, compa, no puse Sí, nada. vamos por unos de Vine de abajo. gorrón. Chicos, pues ahorita vamos a echarle el cereal. ¿Cómo andas, Juana? 93 años tiene esta viejita. Mira. 93. Dura de pasar esta que rueda, bla. ¡Ey! 93 años. 93 años. 93. 93 años. 93 años. 34. 94. Es que no oye la Juanita. Ya no tiene bien sus oídos. ¿Y aquí anda, Ira? ¿Qué horas son, ya? Las 8 de la noche, No, 6. con 6 45 segundos. 6 de la tarde. de la tarde. Y van a empezar aquí con el evento folclórico. ¿O qué es? Folclórico, ajá. Empiezan con la verbena. Verbena Matina Matatena. La verbena popular. Vamos a la Verbena rayita. popular. Vamos al laguito Aquí estamos en un pueblo ir mágico. a darle vuelta. Estamos en un campamento mágico. ¿Por qué? ¿Cómo le ¡Fuga, mi gente! Ey, Aquí las mujeres ya están listando lo que deberían de limpiar la mesa, mira, pero ya andan listándose. carretera dónde la Ya. dejé? Era la otra. Chica, vámonos ya, por favor. compa, si ¿Eh? quieres lo que pasó ahorita. Hijo de... ¿Qué pasó? Mira, nomás fíjate montar el menudo. ¿Qué pasó, Se compadre? tiró. Alguien tiene que decir quién porque mira. Ey, a la fea que ya, compa. Qué agüita. Ya están listando. ¿Para qué tanto maquillaje, chica? Ah, para el grito. Doña Claudia, voltee por favor, le voy a preguntar algo. ¿Dónde es donde estamos? Estamos en las cabañas. Cabañas, campamento. ¿Dónde quedan las cabañas, señora? Aquí en Ensenada. y luego Jessica, ¿tienes agua? Señora, voltee para acá, por favor. Se llaman cañadas por... Ah, perdón, cañadas. Está jugándose el video. ¿Son cañadas? Ca- Cañadas.
¿Cañada? No, sin lotería. ¿El chicayo de quién? Canijo. Estamos a ir al grito. ¿Cómo lo vas a dar? ¿Cómo vas a ¡Viva gritar? México, cabrones! ¡Viva Ah. México! ¡Cabrones! Somos chilangos. Estas morras según se quieren poner algo típico mexicano, pero digo que con la pura carátula, con la pura cara, mijas. Ponle placas. Mira, con la pura cara se Ponle placas identifican. al carro, compa. Estamos listos, nos vamos a llevar sombrero, mi gente. Sombrero por México. Mira el Rubén cómo va. ¿Ya está listo, Rubén, o qué? Míralo, míralo. ¡Rubén! ¿Eh? Un bailecito, mi güera. Taca, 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 taca. Míralo, míralo. Ah, ya estamos llegando al escenario donde va a ser el grito aquí en las Cañadas, mi gente. Ahí está el mariachi afinando, chicos. Hey, mariachi afinando. Las trompetas no se afinan. No, ¿cómo no? No. ¿Todos los instrumentos se afinan? Todos. Todos. Bueno, una cosa es afinar de... Sí, afinar de music. Ya vamos aquí llegando, mi gente. La gente desde las 6. Ya está pila. Yo desde las 7 ya... Mira. Aquí, Rubén, andamos patrullando aquí las Cañadas. Que todo ande bien. Que no salga nada mal, que no haya gente aquí. Fuga, vámonos. Este es el escenario donde vamos a vivir el grito, mi gente, ya llegamos. Está todo aquí en las famosísimas Cañadas. Ya tengo que estar aquí esperando porque apenas son como 6:20, ¿sí no? 6:20, ¿no? Sí, 6:40. Y ya la gente empezó a venirse temprano para agarrar lugar, pues, para agarrar un buen lugar. Ya está todo ubicado. Ahí está el castillo, ahorita lo vamos a ver cómo tira lumbre, fuegos artificiales. Y viva México, mi gente. La familia de aquí abajo, los del medio, aquí enfrente, lleno, mi bienvenidos gente. todos ustedes acá arriba de este lado, a mi izquierda, lado Ahorita derecho. mira, porque ya está oscuro. Familia, bienvenidos. A Empezó nombre del personal de el las grito Cañadas y aquí de en todo el las staff, de Cañadas. todo el equipo de las Cañadas, familia. ¡Ey! No están los voladores de Papantla, pero sí los voladores de las Cañadas, mira. Hoy día lunes vamos a comer menudito, mi gente. Hay un caos aquí, perro, ¿eh? Y ya se juntó el tráfico aquí, ya se juntó el tráfico. Hay un caos aquí con una pelea ahí con Hay el... tránsito vial, ya hay tránsito vial. Yona, hay tránsito vial. ¿Mira? La gente amaneció un poco por ganar el menú. Ah, su último día. Ponla ahí una. Su último día ya, menudo. Ayer tenemos que ir conmigo. Bueno, era 16 horas ahora. Ey, ¿qué les parece esta patita? Dígale. Ay, Ey, ¿dónde estamos, doña? ¿Le aplaudo o qué? ¿Dónde estamos, doña? Estamos en las cabañas campamento. Era, ya dijo bien. 3 días, cabaña. Dile, se pasó 2 días diciendo. ¿Dónde está cantando las tortillas? La pusieron la morra a hacer quesadillas. Viejo. Amanecimos con música. El Rubén está cantando, mira. ¿No vas a querer menudito tú? Estoy contento con mi Tocador de piano, mira. Rubén, tocador de piano. El ronchón. Mira, ¿qué andas, carita triste o qué? Nada, no puedo hablar. Bueno, yo como menudito con... ¿Más lejos? Sí, Juan, hola. Ahí está. Yo como menudo con panecito con virote. Ahora nomás una cuchara.
Perdón. La María Luisa. Ey, una cuchara. Échale. Te dije nomás, agarra una cuchara, ven acá. Hierro. Menudito. Nadie quiere quesadillas. Nadie quiere, mija. Típico, pero para nosotros es un gritadero en la comida, chicos. Esto lo tengo que grabar. Ay, no, si nunca. La gente no se cae que dale, que corre, que quesadillas. Nunca podemos estar. Aquel compa que quiere esto, que quiere aquello. Rubén que quiere cilantro. Juana no quiere nada, mira. Juana, no quiere nada. No quiere ver nada. Espérate, no le pongas nada, pues vamos a mover la mesa. Y el menú no se acaba, les cargan y el menú no se acaba. No se acaba. Sale un poquito resecón, pero está bien bueno. Está bueno. Salsita, aguacate. Bien bueno. Le voy a echar el primer Se puso la fiesta buena. puro granito. La chiquis picando cilantro. Aclarando, Diliga. ¿Dónde está el de la verderita? Vámonos, a ver si nos metemos a la alberca otra vez. ¿Acá? Acá la cara toda. A ver, mucho, mira el dientillo. Ojo güero, es gringo. 9, ya está viejito Creo que como no. yo. Vamos en el lago porque ahora no tocó que nos subiéramos a las lanchitas. Porque voy a en la filita que hay, mi gente. Allá empieza. Y todo eso está acá. Pues ahora nomás. Sí, McQueen. Me falta el aire. Pero en otro video que tenemos ahí, ya nos subimos. Otros. Acomodamos aquí. ¿Quieren tomar una foto? La gente está. ¿Qué está? La gatita que le gusta. ¿Gatita? ¿Gata? ¿Gata, chicos? Mira, ahí para que tengan a pedir matrimonio ahí en el... Están las cabañitas, mira. ¿Cuánto no te vientes? Te cuento 500 ¿Cómo andamos, doña? No, de las cañadas. Cañadas, ya digo bien. Ya se me pegó, cañaditas campamento. Aquí no, así como de bajadita para que. Una foto. Aquí. Damos toda la clica. Vente, amor. Después del grito. Ahí arriba ya pusieron un barril, mira. Que alguien no la tome. Hasta allá arriba. Acomódense. ¿Sabes? Ya las cañadas. O sea, de afuera. Alguien la toma. Póngase la fotito, la fotico. Está formando para tomarse una foto ahí familiar. Todos los que venían. ¡Ey! Señora, típico, ¿quién fue el que la aventó? Mi sombrerito. ¿Quién la aventó? Yo. Hombre, mire. Aventó, Ahí viene. pero ¿por qué la aventó del relajo o qué? Guardianes de la bahía. Vienen dos chicos. ¿La aventó de relajo? ¿La aventó los hombres Sí, de relajo? no, se fue el aire, fue el aire. Yo pensé que lo había hecho. Corre, hija, corran. Ahí viene ayuda, nos lo van a pasar aquí. Sí. Corre, hija, corre. Esto. No, eso no se va a hundir, señora. Ah, no se hunde. Primero, segundo, tercero el Titanic. Mira. Las gracias. No, acércate porque no va a llegar. Ay, señora. Ah, bueno, fue el aire, dice. Fue el airecito, pues. Esto, gracias. Colaboraron, mira. Quiero que te lo ponga así. A ver. Estás mejor sin sombra. Date, usted digo. Ustedes, date, ¿cómo no? Vámonos, ¿cómo no? Foto. Fotico. Ahí está. Eso tiene un montón de... Chica, ¿pero qué? ¿El aire se lo tomó o qué? Vámonos. Ahí se quedó. Salud, gracias de nada. Vámonos, ¿y luego? ¿Quién lo tiró? Pues el aire, mijo. Ah, El aire. Fue el aire. el aire. ¡Hola! Vámonos. Llevada. Vámonos. Vámonos a la playa. Vámonos. Ahora se pone una pelota. Ahí va. El zapato. Ahí va la olita ahorita. Ahora se pone una pelotona. Hagan cadenita, chicos. El que la aventó, que se clave por allá. Yo me la... Ahí va. Ahí está. ¡No, hombre! Ahí va otra vez. Con la mano la sacaba ahí el vato, con la mano.
Vámonos, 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 ya se acabó la Segundo fiesta. rescate del día. ¡Aguas, Marilu! Está suave. ¡Una! Otra vez. Se dio vuelta. No pasa nada con aventarte, chicos. La cara, no, no pasa nada, no pasa nada. A ver, vuelta. No pasa nada. Yona, te levantas de lado nomás. A ver, Yona, ¿cómo no? No, yo tengo fregada la cintura. A mí también. No pasa nada. Dale. A ver, avienta el medinón. Medinón, ven para acá. Está bien chido. Amor, vamos allá. Acuéstate, acuéstate. Eso sí va a agarrar ya, sí va a agarrar ¿Qué dijo el sin que hacer pura diversión de los 60 y más, se está aventando 60 y más. 60 y más. Ayúdale, vámonos. hacer el video propio de ¡Ey! Doña, arriesgando que nos quiten la ayuda, levántese. Mi gente, nos vamos, se acabó la acampada. Fuimos sábado, domingo y hoy lunes y nos vamos, se acabó. Se acabó lo que se vendía, nomás lo que quedamos nosotros, ya se fueron los otros que venían. La basurita, ña Clau, la clica, ya se está despejando la gente, ya se está yendo. Todo estaba lleno ayer. Ahorita ya se acabó lo que se vendía. Así. Está el doggy. Rubén, se durmió el Rubén. Rubén. Di adiós, Rubén. Rubén. A ver, dale al Rubén que dé adiós, ya para irnos. Rubén. Di adiós con los dedos. Adiós con los dedos. Ya nos vamos. Ya aquí anda la chiquita preparando la patrulla espiritual para irnos. Ya nos vamos. Al rayo. Sale. Chica, dile así. Ya nos vamos. Al rayo. Están queriendo volar por el aire, ya se puso el aire. Vamos a ir antes de tiempo de salir porque queremos no agarrar tráfico. Todos vamos antes, tenemos la salida hasta las 6. Pero queremos ir como a las 3, ¿no? 3 está bien. Fuga. Hey, nos vamos, Cañada. Adiós, Cañadas. Doña, para despedir el video. Doña Claudia. Doña Claudia. Madre. ¿Dónde andamos? Andamos en las cabañas. ¿Dónde? Cabañitas acampando. Hey, ¿cabañas o cañadas? Aquí ven. Cañadas. Cañadas. Ahí nos vamos entonces al río. Fuga.